Niin ja tere taas kaikki YouTube-vaattajat ja tänään tutvustamme teille siis Sony VHS-mängijat nimega SLV-E10. Sain selle just tasuta nagu niisama nagu kõik eelmised asjadki. Aga sellega on nii mõnigi positiivne asi. See töötab täiesti korralikult, ma pole seda veel teleka taha ühendanud ja kontrollinud, kas video väljund ka ikka töötab, aga vähemalt kasseit läheb ilusti sisse. Ja see on juba hea, et mängib ka ja isegi display töötab täiesti korralikult ja nagu mingit probleeme ei olegi. Mis selle kohta öelda? Natukene tolmune on seest. Sellepärast ma ta lahti võtsingi juba. Kruid on puudu juba. See on selline omamoodi kaan siin peal. Et käib ära. Nimi on siin ja selle peal ka. Ma ei tea, mis mõttega nad sellega kaana üldse siia ette panid. Võibolla sellepärast, et see näeb parem välja. Siin on kõik, suurem osa kõik nuppe, mis vaja on, on kõik olemas. Eject on siin. Standby on siin. Kanalite otsing automaatne. Siis peene tuunimise jaoks kanalite otsimiseks on ka siin nupud olemas. Siin on üks pisikene nupp, millest ei tea ma näiteks üldse mitte midagi. Siis on tüüneri reset on siin, siis on mingi next ja siis on lindistama panemise nupp täiesti olemas. See on kanalite vahetamine, siis on pause ja stop. Play on mõnusalt suur, töötab ka. Tagasikerimine, edasikerimine ja siin on veel üks OPC, kui keegi teab, see juba mulle infot anda, mida see tähendab, ma pole seda viitsin järgi uurida. Aga võtame kaane pealt ja vaatame, mis siin sees ka on. Nii, ja nagu näha, siis mingil ime põhjusel on ta väga must. Väga must. Ja see on tah. Ma pole päris kindel, kust kohas see siit tulnud on. Ja ka toiteblokki ala peal on mõnus ventilatsiooni avad on. Ventilatsioon on siin ilus olemas, et õhk pääseb välja. Aga see on päris korralikult suitsenud, huvitav. Kas mõni kondensaator on äkki lõhkenud või midagi. Aga töötas küll vähemalt korralikult. Siin nagu tahma nagu näha ei ole, võibolla on see kuskil suitsuses ruumis on või ei tea, aga igatahes kõik on siin suhteliselt puhas. Toiteblokk. Töötamise all ei länki, sooveks natuke tolmunen. Muidu pole väga viga. Veorattad. Trummel on ka siin olemas täiesti. Heli jaoks. Siis on video lugemine ja siis lindistamise oma on siin. Lindistamise ja lugemine on kokku ehitatud siia. Nagu näha. See must on lindistamine ja see heledam on siis lugemine. Väike mootor, 12 voldine siin. Ja muidugi kanalite jaoks on ka see süsteem olemas. Et video in on antennist. Noh, taga on muidugi väga näppu otsa kantud, et antenn sisse, antenn välja. Siin on väike reguleerimisnukk ka, et saaks natukene kanaleid reguleerida täpsemalt. Siis on SCART, muidugi telekasse välja. Sisendid siin ei olegi SCARTile kahjuks. Aga noh, jah. No ja siis on veel 220 voltine pistik ka siin olemas. Nii. Panen kaane peale ja lähme teleka taha. No nii, nagu te näete, olen ma tulnud suurde tuppa ja leidsin ühe SCART ühenduse ka. Kaks tükki sellised. S-video väljund on ka isegi olemas analoog. Nii, paneme selle siia teleka taga. On teissugune ainult see, mis läheb sisse. Väljundit ei ole. Ühendame siin siis antenni ka ära, et vaatame, kas telekanaal ikka näeb siit telekat. Nii, juhtmed on ühendatud ja no näed, pilt täiesti korralik.
Siin on minu tavaline Philipsi oma tagasikerimise kiirus on märksa parem. Mõned nupud, näiteks standby ja rekord nuppe ei tööta. Ma tean miks. Eks ma kunagi hakkan seda ka parandama, aga... Nii, ja paneme selle onni. Ja lükkame kas seti sisse. Üks paha asja on selles, et... pulti ei ole. Ja nagu te näete, siis ta... Esimese asjana hakkab kohe tööle mul. Ja näete, timer ka töötab täiesti korralikult. Nii palju, kui te siin näete. Näete, taimed töötab korralikult. Mingit probleemi ei ole, valgus on natukene halb. Tõmba kardinad ette. Nii. 3000 krooni maksavad kardinad tõmban ette. Ja siis... Nii on palju parem päike paista sisse. Ja... Nii. Lülitame ka teleka ümber. Paneme avja. Nagu te näete, on... Nagu te näete, siis pildikvaliteet pole just kõige parem. Pane korraks stoppi ja kerin edasi. Pane play. Näete, aeg läbi ilusti edasi. Video mitte nii hästi. Aga siin on ilusti näha, et kõik... Jaa. Arvatavasti on kas vihm või midagi ära kulunud. Ootake, ma lasen veel natuke edasi ja siis vaatame, mis saab. No nii, ja kerisin edasi ja näete küll, milline pilt on ja kõik on suhteliselt persses omadega ikkagi, kui nii öelda. Siis kuuleke, mis heli tuleb parem. Ja see on pilt, tundub, et pilt ei ole ikka väga korralik, ma igaks juhu. Panen oma kaamera ja tooli peale. Lähen uurin natukene. Vaatan äkki kasvas kart ühenduses, meil on probleem. Ja nagu te näete, siis ei ole ka pilt enam. Mis on väga pekkis ausalt öeldes. See on nagu rap muusika. Umbes midagi taolist. Aga no. Ma võtan ta lahti ja üritan. Okei, mul tuli natukene parem idee. Ma ei teegi seda korda, ma jätangi ta säänseks nagu ta on. Panen siia... Ehitan sellest ühe helisüsteemi osa hoopis. See hakkab mul räppima hoopis. Ja siis panen mingi tavalise muusika ja topin selle VHS-i sisse ja mingid teised ka ja siis hakkad mingi mõtetu sealt teise pealt tõmba mingi tümmi ja siis mingi musa tõmba sinna peale. Ja siis panen selle pealt mängima. See võiks päris korralik rap tulema sellest ja siis panen mingi normaalse musi ka ja siis see päris korralik rap. Pill sellest hoopis. Natukene... Ma igaks juhuks kontrollin, aga siin selles toitesüsteemis mõni kondensaator lihtsalt õhku ei ole lennanud, et ei paista küll. Ma ei saa ühest asjast aru. Ühest asjast ei saa aru, et miks mul ta nii mustaks on saanud pigem. Nagu oleks kõige tuld teinud siia. Mina ei tea. Igates ma tegelikult käes oma segades oli, aga ma tean, et hoolt ei ole sellest küll kantud ikka mitte sendi eest ka, et noh. Ime kahe, et see ära visati sõisuliselt juba nii, et noh. Ta on paindunud ka juba mõne koha pealt ja ma ei keegoks nagu kangutanud seda. Noh, ma ei tea. Mingi jama on sellega igates. Aga see ongi praegu... See, näete. Aa, see... OPC on hoopis tuli. Okei. CL on reset või mingi
Nupp. Millest mul pole mitte õrna aimugi, aga noh, las ta olla. Vähemalt on... Aa, nüüd vähemalt ei mängi. Nüüd peab ikka vajutama, et mängima. See näitab, et on nagu siis mängima pand. Aga see ongi selle Sony VHS-i SLV E10 kohta kõik tänaseks. Peatselt jällegi uued osad.